খাপাংনি তাকুক tei bukuk song norok saimana tenini sal tamo tei tinini salo tamo khaijak tei tamo palaijak. Tinini sal wngkha 14 February 2024. Tinini salo kwbangma sikla siklirok Valentine Day hinui palai tongo. O salono sikla tei siklirok hamjanglai kogrok salayo tei ri kwtal gan kwtal chum kwtal chumui borok parko eba kheba lamao berailayo tei janija hamjangmani jala tei buri bai malailai kok kaham salayo tei kok piti salayo borokni thinangrokni kokrok salayo. Tinini sal belai nakomani sal. Tinini salono Saraswati puja bo hnai jeng sayomano tei o Saraswati ni puja bo haino jeng kan chum bebangno kwtal chumlaiyi thanglayo naina bagui kebo kheba sari kebo kheba rignai kebo kheba paijama kebo kheba formal suit boot ganai chumlai thango. Tinini salo hamjangmani kuplung bwkhao tei khoroksa tei khoroksano propose bo khailayo ba kebo kheba khani kokbo salayo hnai jeng sawi mano phiaba norok ko kaisa pogoin tongkhana. Tinini salo Black Day hnai bo jeng sawi mano keboni kheba tongthoma sal keboni kheba Black Day eba kheba kosom sal hnai jeng saimano. Kosom sal tangi hinjak tangi Black Day tini hinjak norok saimano na 14 February tinini salono 2019 Pulwama attack khaijakmani o tinini salono khorok bruichi eba kheba 40 jona army jawan thüimani borni langma jomani Jammu Kashmir ni Srinagar National Highway bo khungni bas sakao boom attack khaiyi borni langma sasumani phia norok o kogrokno muitute tongkho yang norok khe Valentine Day hnai palailai tongo yang thaijaknai nukhungni borok khe o salno kosom sal eba kheba Black Day hnai bo jeng palai tongjago. Norni khugo eba kheba norni bwkhao tamo wansok tinini sal tongthoma sal de eba kheba kosom sal tei Black Day da abo norok comment ni bisingtino chungno sahardi phia Tripura Today News and Entertainment channel ni bwkhaktike omo kosom sal hnai jeng palai tongo. Khapangni takuk tei mare kising song norni tongthoma salno ang kebengna phaiya phia norno muito sinarudi norni bisingo keboni ma phabo omo haike army eba kheba BSF TSR police khai tongbaina norbo saimano bata tangai hingke borokni thino kosok rubui chini desno rokha khainai borno sesung muito khayangke abo bahike ngnai chini bagi je suraksa jonok kabaso khai tonai borno sesung muito naru yangke abo bahengnai abagai khapangni takuk tei bukuk song sarapsani bagi phano norok borno muito khaidi norok muito khaimani bai borni langma eba khaba borni pholawa kaisa khakchama manano hnayang ani khani bising tei norno saharo tei tongthoma salo tongthokdi abo norno kebo manariya faidi kisijani bisingi phano jeng borno muito khailainai tei borno hambaya pharnai jungno chini langmano mathangrama bagai faidi jeng o tongthoma salobo jeng borno bagai kisa khak hamlaimani kok naroklainai hambai norno chini Tripura Today channel ni bising tei jungno asuke jorarma bagai norok o video no tada kangke like share and channel no subscribe khaina tapokti norok jotono hambai.